Hej? No, tutaj tu. Poczekaj. O kur... No urob jeszcze raz tygra, człowiek. Urob tygra. Urob. Ale takiego, że porядnego. A Maćku? Maćku? Urob Maćku. A Maćku, taką porядną Maćku. Teraz urob widziakanego lewa. Co jest wiedziany? Patrz, gdzie uciekasz? Czekaj! No, Jany, urok! Co jest wiedziany? Jakie zbieracze? Jakie zbierata wiesz? Jany. Co? Nasze ukludni, nie? Jaj. Jeszcze nie chcę. A i za Paryż jak zbierata? Jak Maćka idzie chore drabinu, No. a Kocuś za nim. Za nią. No. Wolaj. Dobra.